Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki yayınımızda biz Bütündünya qırımtatarlar kongressi icra komitetiniñ azası ve Poloniya qırımtatarlar derneginiñ yolbaşçısı Nedim ağa Useinovnen berabermiz ve beraber soñki aktual meselelerni laf etecekmiz. Nedim ağa, selâm aleyküm, meraba. Selâm aleyküm. Nedim ağa, malüm olğanı üzre, Kiyevge bu künleri Afrika ülkeleriniñ liderleri keldiler, hususan cuma künü kelip çıqtılar, ondan soñra olar Moskovağa da ketmege planlaştırdılar ve malüm olğanı üzre, demek, bu Afrika ülkeleriniñ liderleri mında barış böyle missiyasınen keldiler ve bundan evel de özüniñ barış planını teklif etmege azır olğanları aqqında aytqan ediler ve Ukrainağa kelip Buça, İrpen, Gostomel kibi şeerlerni ziyaret etkenleri vaqıt Rusiye nevbetteki roket saldırısını kerçekleştirdi ve Kiyevge altı Kinjal seyir füzelerini attılar. Ukraina ava savunma sistemleri tabi ki olarnı avada yoq etti, amma er alda bu Afrika ülkelerine böyle bir Rusiyeden berilgen mesac kibi körüne. Sizce nasıl? Menimce, birinciden, ebet, ve eñ esas maqsadı bu, işte, musafirlerniñ eñ esas maqsatları bu, bu urluq, yani boğday meselesini çezmektir. Çünki olar içün, Afrika içün Ukrainanıñ boğdayı pek emiyetli. O, yaşamaq, kelecegini planlaştırmaq içün bu ülkeler, bu halqlar Ukrainadan boğday mıtlaqqa satın almaq kerekler kelecekte. Onıñ içün şu liderler Kiyevge kelip, Kiyevge böyle bir signal köstermege tırışalar. Bir bir taraftan bir, çünki işte bütün bu vaqıt, bundan evel Kremlniñ işte em Lavrovı, em başqa yüksek seviyede turğan siyasetçileri, devlet erbapları barıp keldiler şu Afrika ükümetlerine ve Afrikağa Rusiye çoqtan esasen işte silâ sata. Amma Afrikağa silâ tek silâ degil, amma Afrikağa bugün aş kerek. Bu aş Ukrainadan. Aşsız kelecekleri, bular, olar da belkim, bilesizmi, daa keçken sene, keçken yılı bu cenk tez bitecektir, Rusiye zapt etecek Ukrainanı, mesele çezilecek dep bellediler. Amma köreler ki, Kyiv tura, Ukraina cenkni coymadı, Ukraina şu cenkni devam ete ve olar içün şimdi böyle bir sual peyda oldı başlarında, eslerinde. Ya bu cenk şimdi daa bir yıl, daa eki yıl devam etse, sen soñ ne olacaq? Bizim allarımız, bizim sıfatlarımız işte harap olacaq, bizim kelecegimiz yaramay olacaq, dep öz özlerine ayttılar ve onıñ içün Kiyevge keldiler. Onıñ içün menimce bu birinciden, birinciden Kiyev içün, Kiyevge biz sizni añlaymız, biz siziñ tarafıñıznı tutamız, bizge aş beriñiz dep böyle bir işte ricanen keldiler. Ekincide, ekinci sırada, sırada ebet bu bütün dünyağa ya da yani Kremlge de yollanğan bir signaldır. Kreml, baq, eger sen bu cenkni toqtamağa istemeseñ, biz Kiyevnen işte ayrıca laf etecekmiz ve Kiyevden şu lafqa, şu meseleniñ çezilmesini beraber yollarını qıdıracamız. Kiyev içün bu pek yahşı böyle bir şahmattır. Halqara munasebetler arenasında ya da halqara munasebetler tarafından baqsaq, çünki öyle etip şimdi em de Avropa Birligi, em de işte böyle Ğarpqa, bütün Ğarp, bütün Ğarpqa baqsaq, olarnıñ siyasetine baqsaq, Afrika ülkeleri şimdi Kiyevge kelip, Kiyevnen laf eteler, rica eteler, Kiyev yardım etsin dep. Demek, böyle bir pressing em de Kiyevge, Kremlge de ya da Moskvağa da artacaq, ösecek. Moskva endi öz sözüni, özüniñ böyle blokada degen, Qara deñizde yapqan blokada degen oyunlarını devam etip olamaycaq. Çünki şu liderler keldiler, Olar tasdıqladılar, olar kösterdiler, biz daa bir, eki, üç yıl Ukrainanıñ buğdaysız, boğdaysız, boğday olsun, başqa uruqlar olsun, şu osız yaşap olamamız, dep dediler, dep kösterdiler bütün dünyağa. Amma Rusiye de bundan evel biñ defa dünyağa kösterdi ki, başqa ülkeler bizim umurımızda degil, yani Rusiyeniñ umurında degil. Ne Afrika ülkeleri olarnıñ umurında degil, ne de başqa er angi bir ülke ve atta qomşu Ukraina ülkesi de umurlarında olmağanını daa bir kere kösterdiler. Yani mında afrikalılar ne dese desinler, Rusiyege bir tesiri ola bilecekmi? Ebet ola bilecek, çünki aytqanım kibi, halqara munasebetler tarafından baqsaq, bu böyle bir qaviy bir signaldır. Kreml, eger onıñ argumentleri bitse, o ne yapa? O, raketler ata. Mına şimdi de öyle yaptılar. Qorquzmaq tırışa. Qorquzmağa tırıştı, amma kimse qorqmaycaq, bilesizmi, aş olmağanda adamlar qorqmazlar ölümden. Öyledir. Bu da, bu da Afrika, çoqusı Afrikanıñ, Afrika ükümetleriniñ kelecegi ve halqlarınıñ kelecegi. Ondan eger aş olmasa, boğday olmasa, soñ anda öz boyu çeşit türlü, bilesizmi, konfliktler başlay bile. Rusiyesiz de. Zaten Afrika ülkeleri yıllarca, demek, böyle vatandaşlıq cenki şaraitlerinde yaşaylar ve anda vaziyet aqiqaten de çoq ağır. Amma aynı zamanda, bilesiz, men daa ne tüşünem, Nedim ağa, belki de şimdi Ukraina cenki, yani dünyanıñ böyle ortasında bulunğan, Ukraina dünyanıñ merkezinde bulunğan, yani informatsion vastalarında bir ülkedir. Ve er angi bir ülke şimdi bir de bir şekilde bu Ukraina üzerinden meşuriyet qazanmağa istey kibi körüne. Ukraina üzerinden işte biraz özüniñ böyle küçüni köstermege ve ya halqara arenada meydanğa çıqıp kösterilmege istey ve belki de Afrika ülkeleri de bunı bu şekilde qullana bileler. Çünki biz añlaymız ki, nasıl bir plan olar teklif etmese de, Rusiye istemese Ukraina topraqlarından keri çekilmege iç bir plan, ne Afrika ülkeleriniñ, ne ğarbiy ülkelerniñ, ne Çinniñ planı çalışmaycaq. Ebet, çalışma, bilesizmi, çalışmaycaq dep te men siznen razım, ebet, çalışmaz, şimdi çalışmaz. Rusiyeniñ daa işte, yetecek şekilde raket, raketaları olsa, qurşunı olsa, işte, başqa bir silâları yetecek şekilde daa skladlarda saqlanıp tursa ve şu cenkni devam etecek, etmege daa fırsatları ne qadar çoq ve uzun vaqıt devamında olsa, o qadar siyasiy taraftan da ve halqara munasebetinde Rusiyeniñ böyle bir, işte, özüni alıp baruvı qattı ve qaviy olacaq. Amma cenk devam ete, Ukrainanıñ Kontrnastup operatsiyası devam ete, yani yançıq başlandı ve onıñ kelecegine men optimistik taraftan biraz baqam, doğrusını aytqanda. Ve biz bilmeyik, ne bir, bir, eki, üç aftadan soñ onıñ ahır-soñu neticesi nasıl olacaq dep. Neticesi, eger, eger Rusiye içün işte böyle eksik ya da yaramay olsa, o zaman biz Afrikadan, başqa dünyanıñ çetlerinden daa çoq delegatsiya, Kiyevge kelgen delegatsiya körerik. Amma simvolik, simvolik taraftan Afrikadan kelgen siyasetçiler, prezidentler, işte premyer-ministrler, olar Kiyevge kelip, Kiyevge öz qolunı tutalar. Olarnıñ planları, işte, eger Putin içün boş yer olsa da, bütün dünya içün boş yer degil. Realistik olmasalar da, çünki olarnıñ planları şimdi yahşı, olar aytalar, Rusiye cenk toqtatsın, Rusiye cenk vazgeçsin öz planlarından, Ukrainadan vazgeçsin, Ukrainadan çıqsın. Amma Ğarp öz tarafından, işte, Putinge taraf anav qoyulğan sanktsiyalarnı toqtatsın ve başqa bir, işte, yapılğan areketlerni siyasiy tarafından em de mahkemeler toqtatsın dep aytalar. Bu şimdige, bu bugünge qadar olar özleri de añlaylar, bu realistik planlar degildir dep. Amma simvolik, böyle simvolik tarafından bu pek emiyetli bir adımdır, menimce. Çünki olarnıñ artından, olarnıñ. İşte, bu Afrika ükümetleriniñ liderleriniñ artından başqa da Afrikanıñ liderleri de, menimce, öz baqışını deñiştire bileler. Çünki eger cenkten evel Ukraina aqqında Sonda, işte, em de haberleri olmaz edi, em de bilmege istemez ediler. Şimdi ise Kiyevge keleler. Şimdi ise Kiyevge keleler ve rica eteler Kiyevge, bizge boğday beriñiz dep. Menimce, pek müim bir şey, çünki bu siyasiy tarafından eger Kiyev onı, bu adımnı yahşı qullansa, yahşı öz tarafına çevirse, Ondan kelecekte, misal, menimce, Rusiyeniñ mına bu blokadası içün daa az argumentler olacaq Rusiyede, daa az qalacaq. Bugün olarnıñ silâ taraftan argumentleri kün-kün, ket-kete eksik ola. Siyasiy taraftan da argumentleri eksik olacaq. Şimdi daa halqara arenada da böyle bir neytral ükümetler Kiyevge kelip, Kiyevge qol tutsalar, bu daa bir balaban Kreml içün balaban bir problema olacaq, dep fikir etem. Mına diger taraftan da şunı soramağa isteyim, ya mına tahıl añlaşması, yani bu boğday añlaşması, bu sadece, demek, Rusiye-Ukraina arasında olğan bir añlaşma degil, aynı zamanda bu añlaşmada Birleşken Milletler ve Türkiye de özüniñ rolüni oynay. Ve Ukraina elinden kelgence bu añlaşmanı devam ettirmege çalışa, çünki añlay ki, olmasa Afrika memleketleri aç qalacaqlar. Amma Rusiye Bunı özüniñ menfaatı içün qullana ve bazılarda, işte, yoq toqtatamız, yoq baştan başlaymız, yani şantaj amaçlı qullanacaq ve qullanmağa devam ete. Siziñ fikiriñizce, Rusiyeniñ mında maqsadı nedir, bu boğday añlaşmasına qullanıp neni elde etmege istey, sadece sanktsiyalarnıñ meydandan çıqarılmasınımı? Tek bu degil, Rusiyeniñ eñ esas maqsadı bu Ukraina yeñmek ve Ukrainanı yeñmek ve Ukraina onıñ orbitasında qalğanını işte özüne garantiya etmektir. Bunı, ebet, şimdi endi buña bunı ayatqa çevirip olmaycaqlar olar, bunı köreler ve şimdi, menimce, bütün dünyanı İşte bu başqa ellerine qalğan aletlernen ya da argumentlernen qorquzmağa isteycekler. Olarda özek, özek, yani yaderna, özek silâsı, yadernoye orujie da şey qaldı, soñki eñ müim ve eñ esas argumentleridir. Bu argumentniñ bu, bu silâ aqqında biz daa eşiterik. Qaç kere, çoq kere. Menimce, blokada meselesini endi yapmaq içün, qapaqatmaq içün olarnıñ ket-kete az ve az argumentleri qala ve bu şekilde bu çevre endi Türkiye de şimdi bellesem bu Rusiyege qulaq asmaycaq, on da qulaq asmaycaq olarnıñ aytqan sözlerine, çünki olar dediler, baqıñız, biz bu sizniñ bizni qorqatqan, qorquzğan argumentleriñiz işte, nasıl, ignor yapacağımız dep aytalar. Bu endi körüne, bu endi körüne. Ve menimce bu kelecekte asıl kelecek aylarda, kelecek yaqın kelecekte mesele olmaycaq. Bu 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 mevzu aslında qapatılacaq dep belleyim. Ve Ukraina öz boğdaylarını eksport etmege fursat alacaq, fursatı qalacaq ve bu eksportnı Rusiye toqtatıp olamaz deñiz boyu. Ümüt etemiz ki, öyle olur, çünki aqiqaten de böyle, demek, Rusiye bunı qullanıp olsa, bir çoq ülkeler zarar körecek ve ilk sıralarda bu Afrika ülkeleri olacaq. Yalıñız şimdi halqara, demek, Bu telükesizlik aqqında laf etkenimiz vaqıt, siziñ fikriñizce, sanktsiyalar aqqında aytıp keçtiñiz de, çünki bu tahıl añlaşması da aynı zamanda Rusiye tarafından sanktsiyalarnı meydandan qaldırmaq içün, meydandan çıqarmaq içün qullanıla. Siziñ fikriñizce, asıl da bu Rusiyege qarşı kirsetilgen sanktsiyalarnıñ semereligi aqqında laf ete bilemizmi? Çünki körünişke köre, bir çoq ülkeler sanktsiyalarğa adapte. şaraitte olmağa ögrendiler, alıştılar. Misal olaraq, İrannı alacaq olsaq, on yıllarca sanktsiyalar tübünde buluna. Soñra bu Şimaliy Koreyanı alacaq olsaq, olar da yıllarca artıq sanktsiyalar tübünde bulunalar. Venesuela, yani bir çoq ülkeler sanktsiyalar altında buluna, amma aynı zamanda da anda diktatorlıq rejimları devam ete, iç bir şey deñişmey. Ve körüşke köre, Rusiyege qarşı bugün bir çoq, yani yüzlerce sanktsiyalar kirsetildi ve Rusiye asıl da sanktsiyalarnıñ miqdarı boyunca lider ülkedir şu an. Amma bu kene de bir buçuq keçmesine baqmadan Rusiyeniñ iqtisadiyatı tamamen çökmesine yol açmadı, yani olar sanktsiyalardan, sanktsiyalar şaraitlerinde yaşamağa ögrettiler. Sadece bir de bir sanktsiyalarnen diktator devletni tamamen yoq etmek mümkün degil degen böyle bir hulâsağa kelem men. Ya siz nasıl köresiz? Sanktsiyalarnı bilesiñmi, tek Onıñ daa başqa bir tarafı bar bu sanktsiyalarnıñ. Sanktsiyalarnıñ effektiv olmaq içün olarnı birinciden, menimce, riayet etmek kerek. Amma em de Ğarpta, em de böyle bir balaban işte kompaniyalar tarafından, Ğarp kompaniyaları tarafından, em de bazı bir ülkeleri tarafından, menimce, mına Kazahstan bu işte böyle bir negativ bir rol oynay bu mesele boyunca, bu meselede. Çünki Kazahstan Kremlge daa ya soñki vaqıtları vaqıtlarınace dollarğa dollar satın almağa yardım eter edi. Ya da başqa bir işte başqa bir İşbirlik. Fırsatlar tapıp, başqa bir fırsatlar tapıp, bu sanktsiyalarnıñ o qadar effektiv olmamağanını, olmağanını ya da olmamaq içün qol tutmaz, tutar edi. Kazahstan, tek Kazahstan degil, amma da Orta Aziyada başqa bir da ükümetler bar. Mına Kırgızstan içün, misal içün, Kırgızstan ükümeti ve Kırgızstannıñ em de çoqusı işte böyle bir adamları anda Rusiyege pozitiv bir şekilde baqalar. Onıñ içün bu tek sanktsiyalarnıñ effektiv olğanını ya da yoq demek meselesi degil. Sanktsiyalar çalışalar, olar kerekliler ve olarnıñ olğanları pek yahşı. Amma dünyada öyle ükümetler bar ki ve öyle bir kompaniyalar bar ki, olar para içün er şey yaparlar. Bugün biz köremiz, Kazahstan prezidenti şaqalar ete Putin aqqında, Lukaşenko aqqında ve biz belleymiz, çoq mına internetni men internette men baqam bu diskussiyalarnı, bizim Ukrainadan, Ukraina adamları da, ana baqıñız nasıl Kazah Kazahstan prezidenti Tokayev Putinden qorqmay, şaqa ete onıñ közüne baqıp, yüzüne baqıp. Donbass, Donetsk, Lugansknı işte Rusiye parçası olaraq tanıp, tanımağa razı degil. Amma başqa taraftan olar million, milliardlar saqlamağa ve qazanmağa şu Kremlge yardım eteler. Ve bunıñ zararı Bilesiz, mında siznen %100 razım, çoq doğru aytasıñız. Çünki bazılarda matbuat vastaları ve Ukrainada bile matbuat vastaları istegenini körmek istegenini açıqlay ve sadece körmek istegeni ile bağlı haberler yapa. Misal olaraq, o keçenleri Tokayevniñ Putinle beraber Press-konferentsiyada iştirak etkeni vaqıt, yoq, biz DNR, LNRni işte qabul etmeymiz, dep ayttı. Soñra ertesi kün halqara ziyareti çerçivesinde Ukrainanıñ denatsifikatsiyası yapılmaq kerek olğanını da ayttı. Amma ne içündir matbuat vastaları onıñ bir kün evelsi aytqanlarını aytıp alıp keçti, işte Tokayev Putinge şamar urdı ve ilâhre degen böyle bir vesiqa, maqaleler ve ilâhre yazdılar, amma ertesi kün aytqanlarını artıq kimse aytmadı. Bu da doğru degil, çünki Tokayevniñ tamamen Rusiyege qarşı, demek, çalışqanını köz ögüne alacaq olsaq, bir kere hatırlamaq kerek ki, Tokayev rus askerlerini özüniñ vatandaşlarını öldürmek içün Kazahstanğa döneminde çağırğan edi. Bunı da ne içündir insanlarda bu operativ hatıra biraz keç çalışa, ğaliba, bazılarında. Buyurıñız. Tamam, tamam öyle ve bu, bu, işte Orta Aziyanıñ hepisi ülkeleri, bütün ülkeleri ale daa Putinnen çalışalar, Putinniñ işte orbitasında bulunalar. Mına daa Qıtay da kelecekte bazı bir rol oynaycaq. Amma bu roller Ukraina içün faydalı degil. Ve bunı añlamaq kerekmiz, bunı bizim diplomatlarımız şu siyasetçilernen, işte, bilmem, büyükelçilerimiz, başqa adamlarımız bunı daima seslendirmek kerekler. Bunı daima ögrenip, meydanğa çıqarmaq kerekler. Adamlar bunı añlasın ve bilsinler. Çünki olar çıqıp bazı yahşı sözler aytalar, boş sözler, amma biz körmeyik ki, ne qadar çoq para Kremlge, Putinge saqlamağa ya da qazanmağa devam etken şekilde yardım eteler. Bu büyük bir zarar Ukraina içün, büyük bir zarar bütün cenk içün, bizim kelecegimiz içün. Bunen nasıl etip, nasıl etip bilmeyim, amma işte buña qarşı turmaq kerekmiz. Bunen, bunıñ işte nasıldır bir çaresini tapmağa kerek. Çünki eger Orta Aziyanıñ yardımı, İndiya kibi ülkelerniñ yardımı olmağan olsa, Rusiyege onıñ, olarnıñ, Kremlniñ alları bugün daa zor olur edi. Kitay, ebet, añlaşıldı, bu olarnıñ dostları. İran, añlaşıldı, bu olarnıñ dostları. Amma başqa ülkeler biz neytral dep özlerini adlatalar, amma bilesizmi, mına bu. A ne içün yardım eteler? Bu sadece iqtisadiy, bu kommertsion menfaatmı? Buña pek çoq cevaplar bar, menimce. Eñ esas cevap bu, olar Ali daa Kremlsiz böyle mustaqil siyaset alıp barıp olamaylar. Olar ali daa Kremlniñ parasına baqalar, Kremlden qorqalar. Men mına Orta Aziyağa siyrek-siyrek barıp turam ve anda qonuşam adamlarnen. Laf ettim, misal, bir adamı, bir taksi adamı maña, aydavcısı maña ayttı, Biz pek qorqamız, çünki bizde anda Rusiyanıñ beşinci kolonnası bar. Bu adamlar rusiyalı, ruslar. Olarnı bir kün Kreml biz siz olarnı diskrimine etesiz dep, biz olarnı qorçalamağa keldik dep de yapsa, bizim ülkemiz, bizim ükümetimiz buña qarşılıq yapılma, yapmaz. Ne içün? Çünki olarnıñ silâları yoqtır, olarnıñ armiyası yoqtır. Korruptsiya bütün aşap ketken epsini. Böyle bir ayta. Olar qorqalar. Adamlar, qazaq, qazaqlar, kirgizler, olar çoqusı, ne olsa da, amma menimce çoqusı bu ya da başqa bir şekilde Rusiyağa qol tutalar. Amma kazaklar pek qarşılar. Siyasetçiler ise mına em em akimiyet, em em öyle bir bütün siyasiy elitaları Kremlden qorqalar ve Kremlge baqalar, Kremlde çalışmağa isteyler. Bu Qazaq, Qazaqstanda. Men Tacikistan, Özbekistan aqqında şunı aytmayım. Ve ne içün? Çünki olar Kremlniñ quvetini eseler, duyalar ve ondan qorqalar. Bu birinciden. Ekinciden, olar para içün yapalar bunı. Kreml şimdi öz paralarını Ğarpqa degil, ükümetlerine, olarnıñ regionlarına soqa, çünki olarnen çalışıp para qazana. Ve şu ükümetler de, ebet, fayda, pek çoq fayda ondan köreler. Olar içün cenk barmı, yoqmı, işte, bu çoq meraqlandırmay olarnı. Ve bu yazıq ki, amma menimce, eger bizim bizim diplomatlarımız daa qaviyce, daa çoq çalışqan olsalar, böyle bir bu, bilesizmi, neytralitet politikasından vazgeçken olsalar, biz hatırlaymız, daa cenk evel başlamazdan evel Lukaşenko Ukrainada populâr siyasetçiler arasında edi. İşte adamlar aytar ediler, hozyaystvennik, bilmeyim daa nasıl, işte, argumentler tapar ediler oña, effektiv bir şekilde öz ükümetini anda, işte, qurdı ve temizlik, yolları temiz, öyle şeyler ayta ediler. Ukraina Kiyev vazgeçer edi böyle bir açıq seviyede, şekilde öz kritikasını seslendirmege Lukaşenko tarafına. O, çeşit türlü protestlerni işte toqtatqan soñ, böyle bir brutal şekilde toqtatqanı soñ, o çeşit türlü repressiyalarnı başlatqan soñ, başlağan soñ öz cemiyeti qarşı tarafına ya da cemiyetine qarşı. Kiyev tınç oturar edi, çünki Kiyev içün Belorusiyanıñ neytralligi müim edi. Ve biz öyle bir naiv bir edik ki, emin ve biz işte, bilmeyim, emin edikmi ya da İşana edik bir taraftan. Ümüt, ümüt etken edik, bilmeyim, işana edik, e. Lukaşenko böyle bir neytralitetni daa tut, qaldırar ve neytral olıp qalacaq dep. Soñ keçken sene fevral ayı keldi ve biz kördik bu neytralitetniñ soñunı nasıl Amma diger taraftan, Nedim ağa, bilesiz, Menim fikirimce, eger Putin Lukaşenkoğa o qadar basqı yapmasa edi, işte özüniñ tarafına keçmek içün, Lukaşenko ale daa Rusiye ve ğarbiy ülkeler arasında böyle neytralitetni qorumaq içün elinden kelgenini yapar edi. Çünki Belaruste, demek, 2018 senesi ötkerilgen seçimlerden evel Putin elinden kelgence Onı öz tarafına çekmek içün faaliyetler yürsete edi, amma Lukaşenko kene de böyle tirene edi biraz. Amma seçimler ötkerdi, halq onı artıq quvmağa istedi ve Putin olmasa edi, onı çoqtan zaten quvar ediler bu protestolar neticesinde. Amma Putin ona destek berdi, yardım berdi, işte askerler bütün protestolarnı bastırdılar, toqtattılar, Yüzlerce insannı apishanege attılar ve Lukaşenkonıñ artıq Putinge böyle biat etmege, Putinge boysunmaqtan başqa çaresi qalmadı. Çünki eger ki bunı yapmasa edi, ortadan Putin de onı qaldırır ve ya onıñ yerine başqa bir insanını qoyar edi. Ve öyle bir variantlar da bar edi. Amma ne yazıq ki, artıq de-fakto Belarus degen ülke qalmadı. Sadece belki de de-yure bir yerlerde daa bar, amma de-fakto tamamen anşlüsi kerçekleştirildi Rusiye tarafından ve bunıñ köstergiçlerinden biri Rusiyeniñ Belarus topraqlarında özüniñ nükleer silâhlarını yerleştirgeni oldı. Ve biz köremiz ki, artıq bu silâhlar ğarbiy ülkelerni, ülkelelerine, demek, çevirilgen vaziyette. Siziñ fikriñizce, bu nevbetteki böyle bir şantajmı ya da Belarusta yerleştirilgen nükleer silâhlar aqiqaten de ğarbiy ülkelerge tehdit yarata bile böyle telüke? Ebet, ebet, büyük bir telüke, telüke yarata bile ve yarattı endi. Çünki Avropada şimdi, Orta Avropada Şimdi nükleer silâhlar bar. Bu pek, bilesiñmi, biz Çernobılni ale daa hatırlaymız. Şimdi bu yañı Çernobıl er kün, er kün yañıdan mına peyda ola bile, yañıdan böyle bir facia tekrarlana bile. Ve bu pek müim şey. Şimdi cenk devam ete, onıñ içün Ğarpnıñ reaktsiyası daa körünmey, amma O aselet, menim ahır soñu kelecek bu reaktsiya. Amma pek yaramay ve facialı bir vaqia oldı bizim közlerimiz ögünde. Bu nükleer silâlarnıñ anda yerleştirilgeni. Lukaşenko tarafından bu ne içün o yaptı? O tek bir maqsat içün ile. Öz pozitsiyasını İşte qorçalamaq ve saqlamaq içün. Tek bir maqsat içün. Çünki kimse Belorusiyağa, Belorusiyanı Ğarpta zapt etmege tırışmadı. Belorusiyanıñ halqı çoqusı, çoqusı, belkim episi degil, belkim de yarından azı, amma pek çoqusı bu cenkni, cenkke qol tutmay. Baqıñız, kimse Kimse soramay, kimse böyle bir, anau Rusiyede, Rusiyede Rivada kibi böyle bir, nasıl aytayım, research degen şeyler yapmay. Kimse soramay, Belorusiyanıñ halqı bu cenkke qol tutamı, yoqmı dep. Men körmedim böyle research neticelerini aslında. Belkim de araştırmalar bar, biz onı körmeyik, amma Belorusiyanıñ rejimi içün. olar faydalıdır. Amma bizge bu, bizim qulaqlarımızğa, közlerimizge bu yetmey. Menimce, pek çoq belaruslar bu cenkke qol tutmay. Şimdi, bunıñ ne içün, bunı ne içün aytam? Lukaşenkonıñ asılında, bilesizmi, ekinci yolu bar edi. Men inanmayım bu argumentlerge, Putin zapt etecek edi, de yure de zapt etecek edi, ya da Lukaşenko yerine başqasını qoyacaq edi. Ebet, böyle risk bar edi ve Putin onı yapmağa tırışar edi. Amma Lukaşenko, eger o, biz cenkke qol tutmaycamız dep aytqan olsa, bu öz ülkesiniñ, öz memleketiniñ qaramanı da ola bile edi. Ebet, cenk belkim başlar edi Belorussiyada. Ebet, çeşit türlü yaramay şeyler olur edi Belorussiyada, Ukrainada kibi. Amma Lukaşenkonıñ işte yolu yoq edi, başqa yolu yoq edi dep aytmağa da mümkün degil. O, onıñ qolundan kelecek şeyleri bar edi ve yapmağa ve alınmağa işte qararları bar edi. Tek bir qarar degil, eki, iç olmağanda eki qarar, eki variant, eki yol bar edi. O, eñ yaramay soyunı seçti. Rusiyeni, Rusiyege işte de-fakto Rusiyeniñ, Rusiyeniñ koloniyası dep özüni endi sayacaq. Çünki de-fakto bu Rusiyeniñ koloniyası. Şimdi Belarusiyada endi Rusiyeniñ nükleer silâsı bar. Endi Belarus iç bir vaqıt öyle bir 100% mustaqil ülke olmaz. Çünki Rusiye anda bu nükleer silânı kontrol etkence, Belorusiya, Minskte bütün qarar, alınğan qararlar Moskvadan kelecek. Bu endi, buña endi, bunıñ astına endi noqta qoya bilemiz, çünki bitti, diskussiya, başqa diskussiya yoq. Lukaşenko, ebet, böyle bir namestnik olacaq. Lukaşenko, soñ onıñ oğlu, oğlu, onıñ oğullarınıñ daa balaları, ebet, namestnik olaraq hızmet etecekler. Amma mustaqil Belorusiya bitti bizim közlerimizde. Bu, bu, bu anden başlap, menimce. E, amma halqnıñ da köterilmesi imkânı artıq yoqtır, düşünesiz? Bu, bilesiz, mına şimdi Ukraina vatandaşlarını bu facia, işte, bu, bu, bu facianen olar oğraşalar. Emigratsiya, böyle massiv millionlarnen adamlar öz ülkelerinden çıqtılar, kettiler. Amma ukraintsler bütün dünya iç olmağanda başlarını köterip yüreler. Çünki biz endi anda evde cenk etemiz, biz turamız, biz tizlerimizde turmadıq ya da atılmadıq Putinniñ ögünde dep ayta bileler öz aqqında. Belorusiyanıñ vatandaşları, olar ya da passiv bir adamlar kibi yaşaylar şu Belorusiyyada, olarğa Rusiye nasıl kelecek ketirse ya da planlaştırsa, onı qabul eteler, ya da qaçtılar öz ülkelerinden, ebet, mecbur ediler qaçmağa, repressiyalardan qaçtılar, bu añlaşılğan bir şeydir. Amma evge qaytmağa ümütleri yoq bu adamlarnıñ. Anda da yüzler, yüz, yüz biñlernen adamlar, şimdi Poloniyada olsun, Baltiya ülkelerinde olsun, başqa memleketlerde yaşaylar ve qaytmazlar iç bir vaqıt. Amma farqı nede? Ukrainada eger cenkten evel bir 40 adam yaşasa, Belorussiyada eksik edi. Şimdi bir sekiz-yedi million. Demek, beloruslar yavaş-yavaş biteler. Ya mına ruslarnıñ aqqında laf etecek olsaq, malüm olğanı üzere, bu büyük cenk başlağanından soñra Rusiyeni çoq sayıda insanlar terk etti. Em seferberlik çerçivesinde terk etkenlerniñ miqdarı çoq, em de bu savaşqa qarşı çıqqanlar, medeniyet insanları olsun, jurnalistler ve ilâhre, olar da ğarbiy ülkelerge ve ya başqa ülkelerge çıqmaq mecburiyetinde qaldılar ve şimdi Avropada ve ilâhre çalışalar, özleriniñ faaliyetlerini yürseteler ve bir kün demokratik Rusiyege qaytacaqlarına işanalar ve atta Litvaniyada keçenleri bilesiz, bu Forum svobodnoy Rossii degen. Tedbirler ötkerile, anda em Garri Kasparov, em de diger bu dissidentler olsun iştirak eteler ve Rusiyege qaytıp Putin rejimi tüşken soñra demokratik bir Rusiye qurmağa isteyler, öyle niyetleri bar. Elbette ki, iç biri Rusiyeniñ dağılmasını istemey, federatsiyalar işte özüniñ istiqlâlini, Bağımsızlığını ilâm etmesini istemeyler, bunıñ imkânsız olğanını köreler, bazıları nükleer silâh meselesi sebebinden saqıntılarını, işte, seslendire, digerleriniñ başqa sebepleri bar. Yani bu asılda müim degil, müim olğan, olarnıñ, demek, Rusiyege qaytıp, demokratik bir Rusiye qurma niyetleri. Siziñ fikriñizce, bu çoq felsefiy sual asılında, yahşı rus barmı? Amma kene de, yahşı rus barmı, Nedim ağa, sizce? Olar aqiqaten de qaytıp demokratik bir Rusiyeni qura bilelermi ya da bu nevbetteki böyle revanş almaq içün qurulğan bir iqtidar ola bile? Bilesiñmi, böyle yahşı rus kategoriyası, bu pek meraqlı bir kategoriya, konstrukt olaraq, menimce. Ebet, men pek çoq ruslar, menim, menim işte dostlarım arasında ya da belkim işte adamlar men çalışqan, men olarnen çalışqan adamlar arasında pek çoq ruslar da bar. Amma olar çoqusına insan aqları qorçalama bir meydanından keleler. Memorial teşkilâtından, başqa bir teşkilâtlardan. Olar çoq degiller, olar pek azlar. Olar çoqusı, episi olmasa, amma çoqusı şimdi Ğarbiy Avropadalar. Anda çalışalar. Anda insan aqları aqqında ya da üzerinde çalışalar, insan aqları qorçalamaq içün çalışalar. Men olarnen laf etkende, olar aytalar, biz açıq-açıq Ukrainağa qoltutamız, Ukraina yeñsin, Rusiye bu işte bu yeñde, bu cenkte qazanıp çıqarmasın, işte şamar aşasın yahşı etip, dep aytalar. Ve amma Rusiyeniñ kelecegi aqqında diskussiyalar başlağanda problemalar başlana. Çünki Rusiyeniñ böyle bir, bilesiñmi, biz episi ruslarnı bir sepetke qoyamız. Amma bu sepette çeşit türlü yahşı ruslar bar. Men aytqanım, men şimdi ikâye etken soyları, Amma olar siyasetçiler degiller, olar aktivistler degil, olar insan aqları aqqında laf etmege azırlar. Olar insan aqlarınen oğraşalar. Siyasetçilerge baqsaq, siyasetçiler arasında men men sıfır körem, sıfır Rusiyeniñ kelecegini añnağan ve onı yañıdan qurmağa azır adamlarnı körmeyim asılında. Çünki şimdi olarnıñ eñ esas probleması bu nedir bu? Bu öz ara cenk etmektir. Olar pek bölüngenler. Mına Varşavada Ponomarev degen ukrain arqadaşı insanı bar. O mında bir şeyler qurmağa tırışa. Serbest halqlar forumı degen bir teşkilât qura. O teşkilâtnıñ syezdleri, yani körüşüvleri Varşavada bir qaç kere keçti. Soñ Kasparov yanında işte toplanğan bir gruppa bar. Olar biraz quvetlice, çünki Kasparov o qadar, aytayım ki, populistik şeyler aytmay, Ponomarevqa baqqanda. Ve Kasparov yanında çoq ciddiy jurnalistler ve adamlar topladı, toplandı. Çünki onıñ halqara belli adı bar. Halqara meydanında belli adı bar. Ne olsa da, men bu, men olarnıñ diskussiyalarını, forumlarını, körüşüvlerini ziyaret etem. Men, elbet, anda barmayım, amma muqaytnen Diñleyim, közetem ve añlamağa tırışam. Şimdige, şimdige qadar olar eñ esas cevap, sualge cevap berip olamaylar, nasıl Rusiye qurmağa isteymiz kelecekte? Çünki olar aytalar, kelecek Rusiye demokratik olacaq. Amma bu cevap degil, nasıl bu demokratiyanı quracamız? Onı, bu güzel bir sözlerniñ içinde ya da. sözlerniñ artında planlar yoqtır, strategiyalar yoqtır. Birisi Rusiye detsentralizatsiya olacaq dep ayta, başqası dey, biz Rusiye başqa etnik gruppalarğa öz keleceklerini işte öz özlerine özleri öz qararğa keleceklerine qol tutacamız ve oña qarşı turmaycamız dep aytalar. Soñ daa bir üçünci gruppa bar, ayta, yo, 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 ne detsentralizatsiya, ne bu, biz tek navalnistler degen gruppası. Tek Putinni yeñsek, bütün problemamız, problemalarımız yoq olacaq. Çünki eger Navalnıy prezident olsa, bizde demokratiya olacaq, biz Ğarpnen dostlaşacaqmız, er şey yahşı olacaq. Bir şey, bir, bir problema, bir problemamız olmaycaq, çünki biz, bizim işte cemiyetimiz, halqımız, adamlarımız, olar pek yahşılar. Amma Putin olarnı programma, propaganda vastasınen işte qabaqbaş etti, etti. Media propaganda, başqa bir şeyler. Ya da qorquzdı. Olar tınç oturalar, qorqalar seslerini kötermege. Amma problemanıñ esası bu Putin degil, biz añlaymız. Çünki Putin boş yerden rast, işte, peyda olmadı, kelmedi. Putinni Rusiye yarattı. Rusiyeniñ halqı, Rusiyeniñ siyasiy sisteması, Rusiyeniñ ekonomik sisteması, Rusiyeniñ tarihı, imperialistik tarihı. Bu pek balaban bir problemalar kompleksidir. Onı çezmek kerek. Onıñ çezmek içün pek çoq yıllar devamında çalışmaq kerek. Bunıñ strategiyasını, bunıñ planını men körmeyim asıl. Yoqtır. İç bir gruppa, mına Navalnistler, Kasparova, Kasparov gruppası ve, aytayıq, mına Ponomarev gruppası, eñ esas üç gruppasına gruppalarına baqsaq, iç biri terenge baqmağa istemeyler, azır degiller. Çünki qorqalar. Çünki olar o zaman eñ esas sualge cevap bermek mecbur olacaqlar. Kelecek Rusiye nasıl olacaq? Etnik esasında qurulacaqmı ya da siyasiy esasında quracaqmı, qurulacaqmı? Etnik esasında olar qurmağa Rusiyeni qorqalar. Çünki, çünki eger Rusiyeni etnik esasında qursaq, Rusiye kiçkene olacaq. Rusiye, Moskoviya ve onıñ etrafları boyunca işte qurulacaq ya da kelecekte öyle bir ükümet olacaq. Ya siyasiy esasta Rusiyeni qursaq, nasıl etip, bunıñ fundamentleri nasıl olacaq? Ya eger tatarlar, başqırlar, yakutlar, digerleri, biz öyle Rusiyede kelecek demokratik Rusiye olsa da, onıñ içinde yaşamağa istemeymiz, dep aytsalar, biz azır olacamızmı olarğa barıñız, ketiñiz ve ne yapmağa, ne isteseñiz, onı yapıñız, dep aytmağa? Amma men şimdi olarnıñ diñleyim de, olar intervyular çoq bereler soñki vaqıtları, olsun Kasparov, işte Ponomarövlar ve ilâhre, olar Rusiyeniñ dağılmasını istemeyler. Yani Bu da problem, olar bunı körmeyler, olar sadece siyasiy rejimniñ deñişmesi kerek olğanını tüşüneler ve bu deñişken siyasiy, demek, rejim artıq devletni demokratikleştirecek. Amma olar bir şey añlamaylar. Bugün Putinni 77% insan destekley. Putinniñ agressiv siyasetini rus halqı destekley, yani rus halqınıñ istegeni cenk. Bu kibi aqılnen, bu kibi propagandağa maruz qalğan milyonlarca qurban insanlarnen olar ne yapacaqlarını, menim fikirimce, añlamay ve körmeyler. Çünki Putinniñ bugün yapqan faaliyetleri onıñ halqından talepler üzerinde quruldı. Doğru aytasız. Men razım ve ve tamam bunı aytmağa tırışam. Olar bu diskussiyalardan qorqalar. Amma bu diskussiyalarnı eger olar baştan soñunace keçirmeseler, problema çezilmeycek. On beş, 20, olsun 50 yıldan soñ o tekraren peyda olacaq, tekrarnen cenk başlaycaq Avropada. Ne içün? Çünki mına Almaniya cenkni coyğanda, o, onıñ yañı elit, elitaları, onıñ halq, işte böyle intellektual bir cemiyet parçası, intellektualistleri, bu strategiyanı, bu böyle bir terapi, öz halqları, öz halqlarınıñ. ve tarihleri aqqın tarafında ya da boyunca teren ve pek mürekkep bir terapiya azırlediler ve bu terapiya devam etti bir qaç, menimce, 20, 20-30 yıl devamında devam etti. O şimdi de onıñ elementleri daa devam ete. Onı, bu elementlerni biz Almaniyanıñ siyaset, siyasiy sistemasında köre bilemiz. Bu faşizm qarşı, faşizmge qarşı. Amma eñ esası ve eñ birinci usulı bu qabaatlımız dep aytmaq. Bütün halq olaraq biz qabaatlımız. Çünki bu hastalıqnı, hastalıq bizim bedenimizde, bizim halqımızda, bizim evimizde peyda oldı. Soñ bütün dünyağa sepildi. Ya da biz onı sepilmege, sepmege tırıştıq. Bizni toqtattılar. Şimdi biz bunı añlap, terapiyanı bütün Ğarpqa, bütün dünyağa söz beremiz, keçirecemiz, dep ayttılar. Ve keçirdiler. Ve şay, şay etip Almaniya iç olmağanda 90 fayızğa bu faşizm hastalığınen işte qurtarıldı. Rusiye buña qadar uzaq ki bugünki. Çünki olar ne bu çarlıq vaqtından imperialistik böyle elementler qarşısına terapiya azırladı. Ne Sovet ükümeti vaqtında, ne aytqan başqa sözlernen, ne deimperializatsiya, ne desovetizatsiya keçirdiler. Ve bu deimperializatsiya ve desovetizatsiya terapiyalarısız olar yañı demokratik Rusiyanı iç vaqıt qurmazlar. Bu demokratlar şimdi, Rusiye demokratları, biz olarnı yahşı ruslar dep adlanğan soyları, olar şimdi işte bu sistemanı buzlatmağa tırışalar daa bir qaç senelerge. Çünki olar tipik bir siyasetçiler kibi közlerini alıp baralar. Eñ esas biz içün bu kabinetlerge kelmektir. Başqasını baqarıq, soñ baqarıq. Amma busız bu çalışmaz, böyle çalışmaz. Bunı Ğarp añlaydır, menimce. İç olmadan men ümüt etem ki, añlaydır. Ve onıñ içün Rusiye bu cenkte işte Ukraina tarafından ve Ğarp tarafından qırılğan soñ, Putinniñ rejimi qırılğan soñ, bu teren diskussiyalar Rusiyeniñ tarihı üzerinde, Rusiyeniñ mental sisteması üzerinde, Rusiyeniñ dünyağa baqışı üzerinde başlamaq kerek olacaq ve osız cenk, menimce, bitmez. Osız Rusiye probleması bitmez. Çünki aqlıñızdamı, Putin de asılda iqtidarğa ilk kelgeni vaqıt, eki biñinci seneleri ve ilâhre, o bir demokrat kibi kelgen edi. Tamam. Rusiyeni böyle bir demokratik bir devlet qurmaq içün kelgen edi ve atta eki biñinci senesi Rusiyeniñ NATOğa qoşulması ile bağlı açıqlamalar yapqan ve o vaqıt canı ağırğan edi, ğaliba, Cumhurbaşqanı Klintonğa almağanları içün onı NATOğa, amma er alda böyle bir istekler bar edi. Rusiye Avropanıñ bir, işte, parçası, biz NATOnıñ bir parçası olıp, Sadece 2007, 2008 senesi Münhen konferentsiyasında yapqan açıqlamasında artıq añlaşıldı ki, Putin tamamen deñişti ve artıq iç bir şey bundan evel olğanı kibi olmaycaq. Amma mında bilesiz nasıl sual meydanğa kele, siziñ fikriñizce, Putin içün artıq keri adım atma imkânı, bir fırsatı barmıdır ya da yoq? Misal olaraq, Ukrainadan keri çekilse, ğarbiy ülkeler onı bağışlay bilemi? Yahşı, işte, yaptıñ, tazminatlarnı töle, Rusiyeni idare et nasıl istegeniñ kibi. Ya da muaqqaq ğarbiy ülkeler onıñ mahkemeden keçmesini talap etecek. Ebet, bu variant bar, amma menimce o real realistik degil. Çünki eger de Putin Ukrainadan vazgeçse, keri çekilse ve bütün silâlarını, bütün armiyasını çıqarsa Ukrainadan, Qırımdan da çıqarsa, Donbasstan da çıqarsa, onıñ özüñki nasionalistleri, özüñki böyle bir radikalları anda ğayıp etecekler. Bunı o pek yahşı añlay. Bunı pek yahşı añlay. Çünki. Ve bu bizge neni isbatlay? Biz şimdi ne aqqında laf etkenimizni isbatlay. Bu tek bir adam, tek bir insan suali meselesi degil. Bu sistema meselesi. Bu dünyağa baqış meselesi. Rusiye halqı özü aqqında çeşit başqa başqaca fikir etmege, özüniñ tarihte yerini yañıdan tüşünmege kerek. Busız Putin olmasa, Prigojin prezident olacaq, Prigojin olmasa, başqası olacaq, Medvedev olacaq, daa bir dane şaşqan radikal. Çünki onıñ içün bu tek bir insan ve onıñ istekleri degil. Bu men bu navalnistlerden eşitkende, Putinniñ cenki dep aytqanda, buña qarşı turam. Çünki bu Putinniñ cenki degil, bu Rusiyanıñ cenki, Rusiyeniñ cenki, bu rus, rus halqınıñ cenki. Ebet, bu rus halqınıñ yüz faizi degil, amma büyük bir parçası bu cenkke qol tuta. Büyük bir parçası. Episi degil, eger men bunı tekrarlamağa boğdurmam, yorulmam. Episi ruslarnı qabaatlamağa mümkün degil. Bizler qırımtatarmız, biz bilemiz bu kollektiv cevapkârlıq degen kontseptsiya nasıl facialı şey olğanını. Çünki bizni 45, dörtünci senesi böyle qabaatladılar endi ve epimizni bizim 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 topraqlarımızdan işte sürgün ettiler. Deportatsiya ettiler, sürgün ettiler, ya. Amma Rusiyeniñ büyük, Rusiyeniñ, Rusiye cemiyetiniñ büyük bir parçası, belki 50, 60 faizdan çoqusı bu Putinge qol tutqan adamları. Çünki bu olar Putinden bunı talap etken adamlar. Olar aytalar Putinge, biz başqaca yaşamağa yaşap olamaymız. Biz başqaca dünyanı ve tarihnı añlamaymız. Tek militarizatsiya, tek cenkler, tek işğaller, tek başqa şeyler. Çünki bizni siz, bizim elitalarımız, başqaca ögretmediñiz. Siz böyle bizni ögret, bizim tarihımız bizni böyle ögrete, dep. Bu tarihnı deñiştirmek kerek, bu tarihqa baqışnı deñiştirmek kerek, onı kritikanen başlamaq kerek. Onıñ içün Putin, tek Putin cenki degildir bu. Ve Putin bugün, ebet, bunı añlap, vazgeçmez. Geri çekilmez Ukrainadan. O tek Ukrainada şamar aşap, andan çıqa bile. Şimdi bilesiz, Ukraina bu kontroperatsiya saldırısını başlata. Bazıları dey ki, artıq başladı, bazıları dey ki, yoq, daa başlamadı. Yani daa belli degil. Biz de zaten jurnalistler olaraq bu mesele etrafında biraz sükünetimizni saqlaymız. Amma böyle bir mesele bar, sizden hususan soramağa istegen edim, çünki bazıları bu taarruz operatsiyasından çoq fazla bir neticelerni bekley, tezden Ukrainanıñ 91 sıñırlarına çıqacağını bekley ve atta Ğarbiy ülkelerniñ siyasetçileri bile böyle bir açıqlamalar yapa ve deyler ki, mına biz Ukrainağa bu taarruznıñ muvafaqiyetli bir şekilde yekünlenmesi içün yeterli miqdarda silâh berdik, bermege de devam etemiz ve Ukrainanıñ tek bir şansı bar ve bu şansnı doğru bir şekilde qullanmalı ki, işğalden qurtarsın. Yoq, eger ki, bu taarruz operatsiyası neticesinde tezden 91 sıñırlarına çıqmasa, demek ki, artıq ğarbiy ülkeler deycekler ki, köresiñiz, siziñ qarşıñızda ğayet küçlü, ğayet, işte, şiddetli böyle bir duşman bar, onı savaş meydanında yeñmege çoq zor, o sebepten muzakere masasına oturıñız ve Belki de ğarbiy ülkeler Ukraina bu kibi konfiguratsiyanı qabul etmesi içün artıq çoq sayıda silâh bermeycekler kibi böyle fikirler bar. Siz nasıl tüşünesiñiz, bu mümkünmi? Bilesizmi, menimce, şahsiyce men bu narratsiyalarğa asıl inanmayım. Çünki, bilesizmi, bizde de mında Poloniyada da bir qaç afta ya da bir qaç, belki bir ay evel böyle mesajlar tarqatıldı. Biz kördik, eger Ukraina tezden qazanmasa, işte o soñ Ğarp oğa aytacaq, stop, başqa endi imkânımız yoqtır, fırsatımız yoqtır. Amma bilesizmi, eñ esas şey bu, qaydan böyle şeyler, mesajlar keleler, dep añlamağa kerek. İnglizce oqusaq onı gazetalarda, misal, New York Times olsun, CNN olsun, anda körsek, bu Ğarptan, Ğarpta yaratılğan mesaclarmı ya da belkim Rusiye öz agentleri vastasınen yazılğan mesaclarmı? Ve olarnı bizge tarqata, bizge, bizim soqa, bizim başlarımızğa, bizni qorqutmağa tırışqan şey, tehnologiyamı? Menimce, bu tehnologiya, bu Rusiyeniñ tehnologiyası. Çünki Ğarp Ukrainağa qol tutmağa toqtamaz. Eger Bayden aytmasa, Kirbi aytmasa, bilmeyim, Blinken aytmasa, başqa Avropa, Şolts aytmasa, Makron aytmasa, Ukraina mına eger şu şu cenkni, bu kontra operatsiyanı şimdi endi muvafaqiyetli şekilde bitirmeseñiz, o zaman status quo nasıl olacağını, onı işte mına böyle buzlatacamız, toqtatacamız dep kimse aytmadı. İç bir ciddiy siyasetçiden biz bunı eşitmedik. Biz bunı gazetalardan eşittik. Bizni bazı bir adamlardan, biz bilgen adamlardan ya da kommentatorlar, böyle bir Poloniya Arestoviçlerinden eşitken, eşiter edik. Ve olar onı tekrarlaylar, qaydan aldılar onı? Kimler bunı olarğa ayttı? Biz bilmeyik. Onıñ içün biz eger bir mesac ya da bir haber ofitsial, yani resmiy taraftan kelmese, men inanmayım. Asılında inanmayım. Men tek, men buña tek böyle bir propaganda, propaganda ve informatsion cenk tehnologiyalarına kibi baqam. Yani siziñ fikiriñizce, bunı daa çoq Rusiyeniñ agentleri mahsus yapalar, Ukrainanı biraz demotivatsiya etmek içün? Ebet, ebet. Bilesizmi, Rusiyeni, episi degil, kene de men bunı tekrarlamağa isteyim, episi degil, amma böyle bir Rusiyeden qaçqan mustaqil jurnalistler arasında mustaqil, pek çoq ciddiden mustaqil adamlar, demokratiya adamları qaçtılar Rusiyeden. Olar şimdi, olar belli jurnalistler ediler. Olar redaktsiyalarğa kirip, anda Ğarpta, anda çalışalar. Amma olarnıñ arasında, ve bunı Kreml de, bunıñ artında Kreml tura, pek çoq agentler de bar, pek çoq. Ebet, 100% degil, daa bir kere aytam. Amma bir, eki, üç, 5% olsa da, bu endi yetecek. Yavaş-yavaş, açıq-açıq Ukraina ebet yahşı, Ukraina yeñecek, Avropa ve diger şeyler aytalar. Amma öz maqalelerinde yavaş-yavaş böyle bir, bilesizmi, çeşit türlü mesajlar soqmağa tırışalar ki, soñ bizler olar şu mesajlarnı oqup, biraz işte ya da nervalanamız, ya da 100% eminlik coyamız, aytamız, bekim doğru aytalar, bekim de endi Ğarp yoruldı, bolduracaq şimdi Ukrainadan, endi Ukrainağa yardım etmege istemez. Soñ bile Orbanlar ve işte ilâhre, çeşit türlü Putinniñ köpeçikleri mında bar çoq. Olar da tekrar etse, biz qorqıp başlaymız. Mına baqıñız, bizim eki ayımız qaldı, Ukraina eger eki ayın devamında bu kontroperatsiyanı bitirmese, Qırımnı iç vaqıt körmemiz. Bitti dep qorqamız. Amma bu yoq, bu, bu tehnologiyalar, bu propaganda, bu pek çoq böyle bir, bilesiñmi, informatsion çöplük bar meydanda. Em de informatsion meydanda, em de siyasette. Buña inanmağa olmaz. Buña inanmağa kerekmey. Tek resmiy haberlerge, tek bizim biz endi çoqumız, çoqusımız endi büyük adamlarmız, tecribeli adamlarmız. Bizim tecribemiz bizge ne ayta dep, onı da, bu tecribeni de daa çoq diñlemege kerek. Telegram kanallarğa degil, amma tecribemizge baqmağa kerek. E, bu kritik fikir dep aytalar da. Ve kritik fikir, doğru, doğru. Ya nasıl tüşünesiñiz, bu cenk muaqqaq cenk meydanında, savaş meydanında mı çezilecek ya da er alda bir noqtada artıq muzakere masası başlamalı? Menimce, bir, işte, birinci adım bu cenk meydanında çezilmek. Mıtlaqa mecbur olacaq. Çünki bugün Putin bile ki, bunıñ, bugün Putin, Putin nasıl fikir ete? O dey ki, mına şunı daa bir yıl devam etse cenk, Ğarp bolduracaq, yorulacaq, soñ biz yeñecemiz dep. Amma Ğarp yorulmaz, Ğarp boldurmaz. Ğarp Ukrainanı yardım etme, Ukrainağa yardım etmege devam etecek. Rusiyeniñ situatsiyası alı daa işte yaramay olacaq, kete. Ekinci adım ise, bunı Kremlde añlağan soñ, bu laflar, ya bu laflar ve bu añlaşmalar nasıl olacaq? Kompromiss, men kompromisske, doğrusını aytqanda, inanmayım. Çünki kompromiss nasıl ola bile? Eger Qırım Rusiyeniñ artında qalsa, Donbass Rusiyeniñ artında qalsa, Ukrainanıñ cemiyeti qabul etmez. Kimsege, Zelenskiy olsun, ondan soñ kelgen siyasetçi olsun, onı qabul etmez ve onıñ üstüne imza qoymağa razılıq bermez. Demek, variant yoqtır mında. Amma eger kapitulâtsiya boyunca ya da Rusiye cenkni, cenkten, Ukrainadan keri çekile, kite ve, misal, birden, amma beş ya da on yıl devamında çekilecegini ete, o zaman men buña inana bilem. Ebet, biz qırımtatar, qırımtatarlar içün bu pek yaramay bir netice olar edi. Uzun müddet. Çünki bu bizler içün bu bile bir kene de bu problemanı buzlatmaqtır. Rusiye qolundan kelgenini yapar anda qalmaq içün. Ebet. Amma men körem, men körem böyle variant kibik laflar. Ya, zaten muzakere etilgen edi bu. Yani ümüt etemiz ki, böyle şekilde olmaz ve tezden Vatanımız da işğalden qurtarılır, çünki bizim o qadar vaqtımız yoq. Er keçken kün, er keçken yıl bu bizim bizge qarşı oynay, ne yazıq ki, ve biz vaqıtnen küreşemiz, zamannen küreşemiz. Zaten çoq vaqıt coydıq artıq ve daa fazla vaqıt coymağa imkânımız yoqtır. Büyükten-büyük teşekkürler, Nedim ağa. Çoq sağ oluñız, böyle meraqlı subet biznen alıp barğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Siznen muzakere etmek, laf etmek bizim içün er daim büyük bir keyiftir. Çoq sağ oluñız. Nevbetteki yayınlarımızda körüşkence. Siz de sağ oluñız, hanım. Nedim Üseinov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar, Poloniyada Qırımtatarlar derneginiñ yolbaşçısı, Bütündünya qırımtatarlar icra komitetiniñ azası ve siyasetşınas, sayğılı arqadaşlar, ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız, körüşkence.